Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Jesuh thawn December timi caan kan hmang peh sal ding ih, tucun a ni thumnak kan rak thleng ih, ni hnihnak ah khan zum loin um nawn hlah, zum thlang aw timi kan sim zo ih, Jesuh Khrih ih thawhsalnak thu thawi pehpar aw in Thomas in Jesuh kiangah kum 3 lai a rak um rero cingin zum loin a rak um ih, sihmansehla a mit rori in Jesuh Khrih a thawhsalnak a von hmuh le a von theih feng le a taksa rori a hon dai ngah cun, "Ka Bawipa, ka Pathian," tiah a zum ih, Jesuh Khrih cu a cohlang ih, Jesuh Khrih in, "Nang cun in hmuh ruangah in zum, asinain in hmu lo ih a zumtu pawl cu mi thluasuak an si," tiah a ti. A netabik Jesuh thawn December timi ah khan Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha kan hrangih a ratnak san le a nun a peknak san kan theihmi hi thei liam men loin kan nunnak rori ah cohlang uhsi, tiah zum loin um nawn hlah, zum thlang aw timi kha kan sawm aw zo. A ni thumnak ah cun Jesuh cu nunnak tlamtling pe dingah a ra timi parah ṭhum aw in tawite sawm awknak, thazaang pek awknak kan nei peh ding si. Kan ṭhum awknak ding Baibal catlang cu Johan bung 10 cang 10nak hi si ding. Rukru cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra a si. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun ih a runnak campha tu ahcun 2020 a si zo ih, cumi cu hngakhlap zetin kan rak cuan, kan rak thlir ih, kum dang vekin lunghai zetin biakinn ong in Pathian sunglawi thangṭhatnak kan hman thei lo hmanah kanmah le kan umnak cio ihsin kan thinlung Pathian lamah kan hoih ih, a hleice in ziang ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi leilung tlunah a rung timi thawi pehpar aw in Pathian lamah thlarau thazaang la dingah kan thinlung kan re a si ahhin cun Pathian ih bomnak zarah lungawinak, hnangamnak a si lo len Pathian in rundamnak thawi pehpar aw in kan nunnak ah thazaang thar, thu thar, hla thar in pe ko ding tiah ruahsannak ka nei. Ih kan ṭhum awknak Baibal bung cang kha kan zoh a si len bang aw lo em em mi pahnih thu kan hmu. Pakhat cu rukru si. A tlun kan von zoh tikah bung 10 pumpi hi kan Bawipa Jesuh Khrih in tuukhal ṭha tahṭhimnak a simmi le cu tahṭhimnak a simmi rori kha amah a si thu le amah cu tuukhal ṭha a si thu kan hmu ih, cu lawng hman si loin nunnak luatnak ngah dingah hin amah cu sangka a si zia thu khal a sim cih hngal. Ih ziang a si khal len tuukhal ṭha a sinak le cuih si in anih cu sangka a sinak lam kha cu tuiṭum ahcun kan von ret ṭha ding ih, hitawkah bang aw lo em em rukru le amah mi pahnih a run tahṭhim ih, rukru cu a ti, a tumtahmi ziang si, ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra a ti. Rukru ih hmuitunmi cu mi cu si. Cuih si in Satan cu rukru a si ih, na nunnak le ka nunnak ah Satan hin a tumtahmi cu ziang si ti len, ru ding, na lungawinak lo ruksak ding, lo siatsuah ding le that ding lawnglawng a ra. Satan hin na nunnak ah ziangtik lai hmanah na ṭhatnak ding a ruat dah lo. Cumi cu rukru khal ih a tumtahmi si. Hmuitin nei in rukru in mi inn ah a feh, hmun pakhatkhat ah a feh, mi pakhatkhat a thlem. Cuih a tumtahmi cu ziang si, siatsuah ding, that ding a si. Sihmansehla kan Bawipa Jesuh Khrih cu a van ihsin hi lei a run tikah hin tumtahnak a nei. Cuih tumtahnak a neihmi cu ziang a si ti si len nunnak pe tlamtling zet ih pe suak dingah a si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, nun kan nei kan ti ko ding, minung kan si, kan thaw, kan thaw kan ti ko ding. Sihmansehla Jesuh Khrih thawn pehzom awknak kan neih lo ahcun thlarau lamah mithi thotho kan si. Curuangah thlarau lamah minung kan si ih kan pehzom awk theinak dingah cun Jesuh Khrih kan neih lawnglawng, Jesuh Khrih kan cohlan lawnglawng, Jesuh Khrih thawi kan pehzom awk lawnglawng ah hin cumi cu a famkim a tlamtling a si. Ruangah van ihsin kan leilung ah kan Bawipa Jesuh Khrih a run tikah hla a phunphun phunphun in Christmas hla a suak i, cumi lakah hin ka duh zetmi pakhat le kan Laimi khal in kan ngainat zetmi pakhat, Mirang hla kan ṭong Mizo in siseh, a phunphun hnam citin in kan lehmi cu Joy to the World ti a si. Himi hi Bawipa a ṭum nan lungawi uh. Bawipa a ṭum nan lungawi uh. Siangpahrang a si ding, tiin, a phunphun in Christmas caan ahcun a rang deuh in siseh, cuih si in a fung deuh in siseh, a feeling zawng tein siseh, a phunphun in version a rung suak. Bawipa a ṭum nan lungawi uh. Ziang ruangah Bawipa a rung ṭum ti si len pakhat kan hmuh theimi cu nunnak tlamtling in pe ding a si. Tluksiatnak ih ruangah Evi le Adam ih cithlah kan si. Kan duhhril ruangah si loin, kan duhhril lo ruang khalah si loin, Pathian thawn kumkhua a ṭhen awmi hremhmun catuan ih Pathian thinhengnak a tuartu ding kan si thluh. Kanmai felnak, kan ṭhatnak, kan zuamnak in Pathian lungtong thei zohman kan um lo. Sihmanhsehla, cuih kumkhua ih hremhmun ah kan tlak ding le kan thlen ding cu Pathian in in siang lo ve. Amah rori in a van sunlawinak tan in hi leilung ah hin a rung ṭum ih, minung taksa ah a rung cang ih, minung pianzia in a rung piang ih, cumi cu nun kan neih theinak ding hrangih a tumtahmi a si. Ruah khat lamah kan rel a si le Christmas tikcu caan kan rung thlen tikah hin Pathian hin in duhdawtnak le in runsuahnak ding hi accident men a si lo, tum nei rori hin in rung hawl a si. Cu kan nunnak khalah hin tumtahnak neih timi a thupi tuk lawmmam. Ziang tumtahnak nei in na nung? Jesuh Khrih cu leilung tlun ih a run tikah hin nangmah le keimah nunnak tlamtling amai nun in rung pe ding a rung. Cuvekin tuihsun ni ah piangthar hrih lo kan si len, Jesuh Khrih thawn pehzom aw hrih lo kan si le, leilung tlun ah hin ziang si kan nunsan? Ziang si leilung tlun ih kan tumtahmi? Ziang si kan hmuitinmi? Cuih kan hmuitinmi ih zir cun kan thawtpimi, kan thawtpi lomi, kan buaipimi, kan buaipi lomi a dang zet. Cuih si in mi piangthar Jesuh Khrih neitu kan si khalle kan nunsan hi ziang si? Paul cun Thuthang ṭha hi ka leiba tiah a ti. Thuthang ṭha sim hi ka leiba tiah a ti. Khawvel mi pawl hrangah cun aatthlak si khal sehla Pathian thil ti theinak a si tiah cross thu cu sim loin ka um thei lo a ti na. Sim lo ning la ka hmakhua a pit ding a ti. Ka leiba tiah a ti Paul in. Curuangah Jesuh Khrih a theih feng hnu ahcun cuih rundamnak Thuthang ṭha sim ding cu mikip hnenah leiba vek rori in a ruat aw. Tuihsun ni ah hin zumtu pakhat dinhmun in leilung tlunah na nunsan ziang a si? Inn le lo ṭha ṭha ser ding lawng maw na nunsan? Ram ṭha zet ah um in taksa dan ih ṭulmi hmuahhmuah, a si lo len leilung tlun ih kan hawlmi sunlawihnak, minthannak le larnak himi pawl neih maw na goal ziang si, na hmuitinmi? Leilung tlun thil hmuahhmuah cu an ziam thluh ding, kan tansan thluh ding. Asinain Pathian lam hawi ih Pathian hrang ih kan tuahmi le kan nunmi lawngte cu kumkhua in kan hrangah Pathian in laksawng ah in retsak a si. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi lei a run tikah hin hmuitin nei in, tumtah nei in a rung ih, cumi cu nangmah le keimah hi amai nun ṭawmpitu kan si ih, kan hrangah a nun pe dingin a rung a si. Hi lei rori khalah amai nun kha kan ṭawmpi ih, a van khalah cutiin amai nun kan ṭawmpi ih, kumkhua nunnak kan neihnak dingah a rung. A si len duhdawtmi unau, cuih Jesuh Khrih a runnak cu tu ah kum 2020 a si zo ih, ka Bawipa le i rundamtu tiah amah na cohlang maw, na letkhan zo maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu a si tiah na nunnak na letkhan, na cohlang ih a hrangah nung dingin na hlan aw a si ahcun, kan Bawipa Jesuh Khrih ih leilung tlun ih a runsan hi a tlamtling tinak a si. Sihmanhsehla Christmas na hmang rero, kan hmang rero, angki mawimawi kan lei, a phunphun Christmas present pawl tla kan pe aw, nan pe aw a si men ding. Sihmanhsehla na nunnak ah a runsan, nunnak tlamtling lo pe ding, amai nun lo pe ding a runsan, amah na cohlang hrih lo a si ahhin cun Christmas taktak na thleng hrih lo tinak a si. Curuangah tumtah nei in kan Bawipa cu van sunlawinak tan in hi lei ah a rung ih, cumi cu nangmah le keimah in tlen ih nunnak tlamtling in pe dingah a si. Mi zokhal amah a zumtu cu thi khal sehla a nung ding, tiah Ca Thianghlim in in sim bangtukin rak ngaitu Pathian fa nunnak ah na hrangah a tlai hrih lo si. Tui December thla Tui Christmas season kan thlen tikah hin kan Bawipa cu nangmah nunnak tlamtling pe dingah, amah nunnak pe dingah a rung a si. Hi a rak ngaitu Pathian fale tla, lungawi sopar tein a nun hlan rori in a sunlawinak tanin in rung hawl suaktu Jesuh Khrih cu cohlang a si. Tusun rori khalah Bawipa ka lungawi tiin rundamnak in tuahsakmi cu mai hrang rori ah a la in kan nunnak ah amah uktu ah hmang cio si ti hi ni thumnak Jesuh thawn December timi ah, asilole December ah Jesuh Khrih thawn timi ah lo forh duh le lo sawm duhmi si. A rak thlirtu nan zate hnenah Pathian in thluasuahnak thazaang thar lo pe cio hram seh.